Экран алдына Рәмил Ғосман-улы Мөхтәсимовты саҡырабыҙ. Беҙҙең ҡәҙерле кешебеҙ Мөхтәсимов Рәмил Ғосман-улы 1966 йылдың 23 февралендә Бишбүләк районы Айыт ауылында тыуған. 1983 йылда мәктәпте тамамлағас, Аксион ауыл хужалығы техникумына уҡырға инә. Шулай уҡ Рәсәй Федерацияһының Эске эштәр министрлығының Өфө юғары мәктәбендә тамамлай. 1984 йылдан алып 1986 йылдарда ГДРда хәрби бурысын үтәй. 1988 йылдан Бишбүләк районы Эске эштәр бүлеге хеҙмәткәре. 1994 йылдан 2005 йылға тиклем Айыт ауылында милицияның өлкән участка вәкиле булып эшләй. Эске эштәр органдарында хеҙмәт иткән йылдарда Рәмил Ғосман-улы үҙен намыҫлы, инициативалы ҡуйған маҡсатына ирешеүсән һөнәр эйәһе итеп таныта. Райондың спорт тормошонда ла әүҙем ҡатнаша. Самбо һәм ер спорты буйынса спорт мастерлығына кандидат. Юғары хеҙмәт ҡаҙаныштары өсөн күп тапҡыр район хакимиәтенең маҡтау грамоталары. Милицияның участка инспекторҙары хеҙмәтенә 75 йыл юбилей билдәһе. Хеҙмәттәге уңыштары өсөн тигән 2-нсе һәм 3-нсе дәрәжә миҙалдары менән бүләкләнгән. 2001 йылда Чечен Республикаһына ебәрелә. Хеҙмәт һәм хәрби бурыстарын үтәгәндә күрһәткән сыҙамлылығы һәм батырлылығы өсөн хәрби бәрелештәр ҡатнашыусыһына, бурысҡа тоғролоҡ, Кавказдағы хеҙмәт өсөн, Рәсәй Эске эштәр министрлығының эске ғәскәрҙәренә өлгөлө хеҙмәте өсөн милицияның иң яҡшы участка инспекторы билдәләре менән бүләкләнгән. Эске эштәр министрлығы системаһында оҙаҡ йылдар намыҫлы хеҙмәте, ветерандар хәрәкәтендә әүҙем ҡатнашҡаны өсөн 2011 йылда Башҡортостандың эске эштәр министрлығының эске эштәр бүлеге һәм эске ғәскәрҙәр ветерандар советының маҡтау грамоталары менән дә наградаланы. 2005 йылдан отставкалағы милиция майоры. Хеҙмәт йылдарында Услы агрофирмаһында Бишбүләк районы буйынса федераль казначействола эшләй. Бер нисә тапҡыр Айыт ауыл советы депутаты итеп тағайлана. Айыт ауылының ветерандар советы рәйесе һәм ауыл старостаһы ҙур йәмәғәт эше алып бара. Йәш буынға патриотик тәрбиә биреү һәм енәйәттәрҙе киҫәтеү йәһәтенән әңгәмәләрҙә үткәрә. Атаһының эшен дауам итеп Рәмил Ғосман-улы умартасылыҡ менән дә шөғөлләнә. Рамдар эшләй. Тормош юлдашы Гөлнара Наил ҡыҙы менән 30 йыл татыу ғүмер кисерәләр. Мөхәббәттә һәм татыулыҡта 3 бала тәрбиәләп үҫтергәндәр. Өлкән улдары Руслан Әлмәт дәүләт нефть институтын тамамлаған. Өфөлә яуаплылығы сикләнгән ойошма филиалдарының береһендә баш белгес вазифаһын башҡара. Ҡыҙҙары Ғәлиә Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия институтының физика-математика факультетын тамамлап, магистратурала белем алыуын дауам итә. Уҡытыу методик эш буйынса белгес. Кесе ҡыҙҙары Алһыу 11-нсе класта уҡый. Уҡыу алдынғыһы. Бөтә Рәсәй һәм республика конкурстар еңеүсеһе һәм призеры, һәләтле балалар гранты эйәһе. Хөрмәтле улыбыҙ, тормош иптәшем, атай, олатайыбыҙ. Һине тыуған көнөң менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Һин иң көслө, иң аҡыллы, изге күңелле һәм ғәҙел кеше. Әсәйебеҙ менән бар ғүмерегеҙҙе беҙҙе лайыҡлы кеше итеп үҫтереүгә бағышланығыҙ. Әле лә беҙгә аҡыллы кәңәштәрең, тормош тәжрибәң менән ярҙам итәһең. Һинең янда беҙ үҙебеҙҙе ышаныслы тоябыҙ. Күңелгә тыныс һәм рәхәт. Һәр ваҡыт шулай булһын. Һиңә ҡаҡшамаҫ ныҡлы һаулыҡ, рух ныҡлығы, күтәренке кәйеф теләйбеҙ. Бәхетле бул, ниәттәрең тормошҡа ашһын. Балаларыңа таяныс, йән-йәнсәрҙәреңә остаз булып, тормошҡа ҡыуанып, йәшә әле тип, йылы эстәлекле хаттарын тамамлай, һөйөклө ҡатынығыҙ Гөлнара, балаларығыҙ Руслан, Ғәлиә, Алһыу, киленегеҙ Гөлнара, йән-йәнсәрҙәрегеҙ Ралина менән Эмиль, ҡотлауға Мөхтәсимовтар, Ғәтиәтуллиндар, Халиковтар, Тикиновтар, Ғәлиевтар, Мөхәмәтйәновтар, Ғәйзуллиндар да ҡушыла. Хөрмәтле Рәмил Ғосман-улы, тыуған көнөгөҙ мөбәрәк булһын. Яҡындарығыҙ һайлаған ер фәҡәт һеҙҙең өсөн. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Mahin ғүмер үтәтейет, дауам итә тормош атайым. Һин бит атай ошо донъяларҙың
Gorurlığı bulup yaşayın Tigil bulmay şul tormuş yolları Yaşayışının katmarlı Hin bit atay hüyün üstermenen Yaktı yolga bezde sığardın Olu yolga bezde sığardın Bir şakurma atay bir işme Tormuşu bıktınız hin bulğaz Biz yenger bir davul burandardı Küslü ruhlu atay hin bulğaz Sigir bulmay şur tormuş yolları Yaşayışının katmarlı Hin bit atay hüyün üstermenen Yaktı yolga bezde sığardın Olu yolga bezde sığardın Balasakka alıp kayta atay Hinin nazlı yılmayıvların Yılılığın toyup yıvanabız Atay hinin altın kuldardın Tigil bulmay şu tormuş yolları Yaşayışının katmarlı Hin bit atay hüyün üstermenen Yaktı yolga bezde sığardın Tigil bulmay şu tormuş yolları Yaşayışının katmarlı Hin bit atay hüyün üstermenen